Salom, mejuah-juah man banta kerina Mamre, i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita bas paksa enda guna bengket ku bas PA Mamre, kekelengen Tuhan, ope denga kita seh ku bas pengoraten Kata Dibata, mari sipuji lebe Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden 221, Pesikaplah Ukurta. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Dan Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek minter kelin. Yesuslah si bahan man tembanta, e tentu malem kal ateta. Genduari, ope denga sialoken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto mindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu bas paksa enda, kesempaten si iberekenNdu, amin gia pedauh-dauh kami kerina ras Mamre kami, tapi pejumpakenNdu kami ibadah PA Mamre secara virtual enda, janah enda la nguraki semangat kami guna jumpa ras Tuhan. E maka tek kami Tuhan, Kam si erkuasa, Kam Maha Hadir, hadir Kam bas setiap ingan kami Mamre, bage pe bas perdalanen PA kami enda, pasu-pasuNdu kami, gelah ngasup kami ngangkai sura-suraNdu arah kataNdu. Bagendam pengarapen toto kami, Tuhan, pasu-pasuNdu PA kami enda, reh kami bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Ya, kekelengen Tuhan, si jadi bahan PA-ta bas paksa enda ibuat i bas Galatia 3 ayat 6 seh 9, padan si mbaru, sibuka pustakanta. Galatia 3 ayat 6 seh 9, kuogeken man banta kerina bagenda nina Kata Dibata. Si enda bali ras si tersurat i bas Pustaka Si Badia kerna Abraham. Tek Abraham man Dibata, janah kinitekenna e ikira Dibata jadi kebenaren Abraham, si erbansa ia rembak ras Dibata. Dage arus ietehndu maka situhuna si jadi kesusuren Abraham, e me kalak si tek man Dibata. Pustaka Si Badia enggo leben ngidah maka Dibata ngerembakken si labo kalak Jahudi ras dirina, erdandanken kinitekenna. Bage pe nai, enggo leben iberitaken Dibata Berita Si Mehuli man Abraham, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia nina, "Kupasu-pasu kerina manusia i doni enda arah kam." Tek Abraham man Dibata, janah ipasu-pasuna ia. Bage me pe kerina kalak si tek man Dibata ipasu-pasu bagi Abraham. Ya, terjeng jenda si jadi bahan PA-ta. Kekelengen Tuhan, tentu temata bas paksa enda lit kaitenna ras keteladanen Abraham, bapa si maba pasu-pasu. Situhuna adi megermet kita, setiap jelma memang punya multi responsibility, atau kita masing-masing punya tanggung jawab ganda, punya peran ganda bas geluhta. Masing-masing kita punya tanggung jawab dalam piga-piga peran. Misalna aku i rumah, kam i rumah. Selaku Mamre, tentu selain kam jadi bapa nandangi anak-anak, tentu kam jadi perbulangen nandangi ndehara. Atau mungkin adi lit tutur si deban bas jabuta, mungkin kam jadi benggila. Tapi kepeken setiap peran menuntut tanggung jawab dalam peran itu sendiri. Kita langa ercakap mungkin masalah tanggung jawab-tanggung jawab si debanna di luar dari keluarga, banyak. Banci kita menjadi serayan Tuhan, e pe menuntut tanggung jawab. Pengurus, teman, mitra, ras si debanna. Masing-masing e bagi ninta ndai menuntut tanggung jawab kali Tuhan. Jadi, untuk pembahasan seputar Mamre memang kita memperkecil lingkup saja, internal keluarga saja lebe. Apakah kita betul-betul sudah memerankan ras bertanggung jawab atas peran si lit kali Tuhan? Bere kami contoh bagenda. Lit jelma berhasil ia jadi bapa nandangi anak-anak. Keleng atena anakna, penuhina kebutuhenna, finansialna, berhasil ia jadi bapa nandangi anak-anak, tapi lit si gagal jadi perbulangen. Sekolahkenna anakna ras si debanna, tapi kepe hubunganna ras ndahara sirang, rayung ras si debanna. Nah, berarti ada ketimpangan tanggung jawab. Satu sisi dia berhasil jadi bapa, tapi tidak berhasil jadi perbulangen. Atau mungkin kebalikanna, sukses ia menjadi perbulangen, mampu membahagiakan pasangan hidup. Ku ja pe sada arihna, ku juma ras, ku ja pe. Tapi la lit kegelisahanna untuk merancang keberhasilan anak. Gagal ia sebagai bapa, adi aspek sada si nen. Nah, jadi kali Tuhan, lit ketimpangan-ketimpangan si harus si nen. Pengantar enda penting, gelahna simaknai min tema enda alu lengkap. Ya, la lit ketimpangan bagi ninta ndai bas ndalani peran selaku bapa tengah jabu bage pe perbulangen. Adi erlajar kita arah Abraham, tentu enda si mbue kari si buat maknana. Uga Abraham jadi pasu-pasu man anakna, ndeharana, janah lebih asa si e bage pe man kerina kalak. Kepe kali Tuhan, kai rahasiana, la kepe ia bersandar man kai si ngena ate manusia. Abraham tidak mengejar apa yang disukai anak terhadap dirinya, apa yang disukai istri terhadap dirinya. La e perayakenna. Bahkan anakna atena ipersembahkenna, tentu bas sada e banci la setuju ndahara, la setuju anak. Ia bersandar kepada apa yang disukai Allah. Ayat 6, coba sibaca. Tek Abraham man Dibata, janah kinitekenna e ikira, dihitung Dibata. Jadi kebenaran Abraham si erbahanca ia rembak ras Dibata. Jadi, kekelengen Tuhan, si menjadikan Abraham jadi bapa, si jadiken ia jadi si maba pasu-pasu bagi temata ndai, e me kinitekenna man Tuhan. Hubungenna ras Tuhan erbahanca la terjang ia ngenca ndat pasu-pasu, tapi kerina pe. Di ayat 8 ka sibaca dahndu, "Kupasu-pasu kerina manusia i doni enda arah kam." Kelengen Tuhan, temata ndai bapa si maba pasu-pasu. Enda harus sidat rahasia Abraham. Abraham tidak bersandar kepada apa yang dicintai, yang disukai manusia, tapi bersandar apa yang dicintai Allah. Jadi hubungenta ras Dibata, e si erbahanca kita memenuhi peranta alu sempurna. La timpang, jadi bapa, jadi ndahara, jadi kai pe. Ukuran benar tidaknya kita di hadapan Tuhan, labo di hadapan manusia. Jadi bapa, perbulangen ras debanna enda tentu jadi tanggung jawab si banci sidalanken alu sempurna. Kita lebe atan ndatken pasu-pasu. Abraham dulu ilayakkenna dirina ndatken pasu-pasu, jenari kita me si jadi pasu-pasu atau Abraham jadi pasu-pasu. Ya, labo terbere kita kai si la lit bas kita. Penungkunenna sendah, kelengen Tuhan, senina Mamre. Sudahkah kita beriman? Jawabanna gampang, sudah. Enggo nge kita beriman? Enggo, kekelengen Tuhan. Enggo nge kita erkiniteken bagi Abraham? Ah, enda si jadi PR-ta. Apakah Abraham istimewa? Sebenarnya tidak. Abraham itu tidak istimewa. Sebelumnya tidak istimewa dia. Sudah menjadi istimewa erkiteken peran Dibata bas geluhna. Yang istimewa itu bukan Abraham, tapi peran Tuhan, Dibatana bas geluhna. Aku pernah enda iuji sekalak penginjil arah Korea untuk mengkhotbahken tentang Daniel, Abraham, e maka bas kami sekolah penginjilan ndai, reh nina coba kau khotbahkan tentang Abraham. Start khotbah sampai habis, kupuji-puji Abraham. Luar biasa iman Abraham, Abraham, Abraham. Nusur aku mimbar nari meling aku. Engkai? Di mana Tuhan dalam khotbahmu? Abraham bukan perlu disanjung-sanjung dan diistimewakan. Yang perlu pesan yang kita sampaikan firman Tuhan adalah bagaimana hebatnya peran Tuhan jika ada dalam diri setiap orang. Artina ketedehenta situhuna bas paksa enda bagi ninta ndai, nggit nge kita istimewa. Nggit nge kita bagi kisah Abraham. Ya tentu apa yang kita teladani dari iman Abraham ketika dia totalitas melakukan apa yang dikehendaki Tuhan, amin gia lenga bas nalarna kai si maksudken Tuhan e. Nadingken Ur Kasdim, nadingken kutana, e tentulah hal si gampang. Meninggalkan zona nyaman e tentu tidak mudah, tapi Abraham melakukan si e kerina, dalanina perintah Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, sederhanana di ateta jadi bapa si mba pasu-pasu, rembaklah kam man si puna pasu-pasu. Jenari maler pasu-pasu e man bandu, bage pe man kalak si deban. Adi ateta selang e jadi dalan lau, isambungken lebe ia ku keran maka banci tersambung lebe, kita pe harus tersambung ku Tuhan. Jadi pancur kai nge kita sedekah enda? Jadi e ka pertanyaan berikutnya, apakah kita betul-betul sudah menjadi penyalur berkat? Jadi kekelengen Tuhan, mari siperembakken dirita. Genduari nari ras Tuhan. Sedih kal situhuna kita jadi dilaki, jadi bapa, tapi la berharisma tengah jabu, erkiteken mungkin krisis hikmat. La kita dekat dengan Tuhan. Sembelin kai pe persoalan, tapi adi sirembakken diri ras Tuhan, tetap kita jadi pasu-pasu bagi Abraham ndai. Bagenda me kata Dibata si banci peseh kami man banta kerina, Dibata si masu-masu katana ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kesempaten kami er-PA enda Tuhan, pegegehi kami mulihi kerina Mamre Tuhan, guna terdilo ngerembakken diri kami ras Tuhan alu cara kami beribadah, alu cara kami pulung bersekutu, gelahna Tuhan, setiap saat kami mampu mendengar apa yang Tuhan inginkan dalam hidup kami. Pasu-pasu Tuhan kata si enggo seh bas kami sekalak-sekalak. Gelah enda pe Tuhan jadi nggeluh i bas kiniteken kami ras tep-tep wari si dalani kami. Aloken kami kataNdu, reh kami man baNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Meriah ukurta, kelengen Tuhan, enggo sialoken kata Dibata, mari dage kerina kita Mamre ku damat bagin, ngataken bujur man Tuhan, rende kita ngendesken persembahenta arah Kitab Ende-enden 315, Simpar Tuhu Pemere. Simpar tuhu pemereNdu, jujurkenNdu kap man bangku, ermongkah kal ma ukurku, la kulupa lias ateNdu. AlokenNdu, o Tuhanku, persembahen anakNdu, usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenNdu. Siendesken persembahenta ku Dibata, sibaba ku bas pertoton, bage pe pertoton siapatta. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, bas perdalanen PA Mamre kami, Tuhan si masu-masu, Tuhan si pepankenca bas pusuh kami sekalak-sekalak. Tanda riah ukur kami, Tuhan, pepulung kami persembahen kami, Tuhan si masu-masu, si mpengasup kami pe, makeken si tading bas geluh kami. Selah kerina perbahanen kami, kerina laku langkah kami jadi persembahen si nggeluh nandangi Tuhan. Bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina teman-teman kami Mamre. Bas paksa enda japa pe ringan, Tuhan. Kam si masu-masu, Kam si mereken man bana hikmatNdu, gelah selaku ia bapa tengah jabu, Ngasup ia Tuhan jadi pasu-pasu. Ngasup ia mereken keteladanen. Ngasup ia Tuhan cidahken keleng atena si rehna i bas Tuhan nari. Jenari Bapa, ertoto kami man mamre-mamre kami si mungkin bas paksa enda lit i bas kelemahen tubuh, sakit Tuhan, Kam si ngangkatken penakitna. Bage pe si terpapar Covid Tuhan, si menjalani isolasi mandiri, bage pe si mungkin lit bas perawatan rumah sakit, enda pe la lupa kami ras-ras notokensa. Gelah lampas Tuhan, ibentasina kerina perbeben enda, jenari sehat ia, ngasup ka ia ndalani kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Tuhan, mamre mbue erbahan perencanaan-perencanaan ku depan Tuhan, gelah banci jadi usihen bas geluh kami, terlebih bas gereja. E maka Tuhan, pasu-pasundu pengurus Mamre kerina, rikut ras anggota, gelahna percakapen-percakapen, rencana-rencana, program-program si mungkin bakal idalani kami Tuhan, enda kerina jadi pasu-pasu, kegunanna untuk kemulian Tuhan saja, bage pe man jemaat Tuhan. E maka Bapa, tek kami, Kam si masu-masu kami kerina pengurus bage pe anggota. Kerina mamre kami pe Tuhan, selaku bapa tengah jabu, si ertanggung jawab guna memenuhi kerina kebutuhen keluarga. Enda pe la kami lupa notoken pendahinna kerina, Kam si pedauh Tuhan penakit, Kam si tetap mereken gegeh kesehaten man bana, gelah Tuhan tetap si nemani geluhna jenari Tuhan, tanggung jawabna selaku bapa tengah jabu banci erdalan bagi si ngena atendu saja. Bagenda me toto sembah kami Tuhan, Kam si masu-masu kerina kegeluhen kami, ras si menyempurnaken toto kami enda. Sebab reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. PA Mamreta enggo dung, Tuhan si masu-masu kerina, salam sehat. Salom.